Tak boleh ada perasaan tidak redha. Tak sempurna iman seseorang kalau Nabi sudah beri keputusan, rasanya tak betul lah keputusan. Itu adalah menjejaskan kepada iman orang. Qul sallimu taslim. Mesti menyerahkan segala-galanya kepada baginda Rasulullah SAW. Seorang sahabat Nabi pakai cincin daripada emas, maka Nabi cabut cincinnya, kemudian dibuang oleh Nabi SAW. Adakah kamu mahu tangan kamu akan dicampakkan ke dalam neraka? Kata baginda Rasulullah. Kemudian Nabi pergi. Sahabat ini pun pergi juga. Dipanggil oleh sahabat yang lain. Emas kamu itu ambillah. Dibuang oleh Nabi. Nabi melarangnya untuk memakai. Tapi kalau diambil dijual bagi kepada istrinya, kan boleh. Katanya, saya tak akan ambil apa yang dibuang oleh Rasulullah. Halas. Dibuang oleh Nabi, nak ambil pun tak nak. Sikapnya kepada Nabi SAW dan hormatnya kepada Nabi SAW. Ketika kita dipandu emosi kita dan akal pikiran kita, jangan sekali-kali bertindak hanya mengikut buah hasil akal pikiran ini. Jangan sekali-kali mengambil sikap karena emosi yang sedang panas. Hari-hari tengok khabar dekat surat kabar apa semua, kita geram, macam kita nak pergi nak ambil senjata, nak pergi jihad itu dosa. Tunggu dulu, biarkan yang bertindak itu emosi dengan berdasarkan dengan panduan dan bimbingan syariah. Barulah tindakan itu betul. Kalau tidak, siapa yang boleh beri jaminan tindakan itu betul? Kalau hanya bermotifkan dengan semangat, kalau tidak dipandu oleh syariah. Dan yang memandu adalah orang-orang yang ahli untuk memberikan fatwa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada pengurusi majelis yang saya hormati, lagi saya kasihi Sahib As-Samaha Profesor Madya Dr. Fauzi Naim, Mufti Negeri Sembilan Darul Khusus, atalallahu fi umrih wa nafa'ana bihi wa bi'ilmih wa a'anahu Allahu ala ma ayyanahu fi hadzal mansib wa fataha alaihi futuhal arifin wa ja'alahu miftahan lil khair mighlaqan lisyarr wa naf'an lil ibadi wal bilad. Sahabat saya yang saya hormati, lagi teman lama daripada sama-sama belajar, Fawil Dr. Syuhada hafizahullah wa baraka fi tullabihi fi hadzal makan as-sahah al-Ja'fariyah, Dr. Salah Al-Tahiri, muhadir fi Jamiat Yusim, yang amat mulia Tengku Razman, Tengku Besar Tanpin, semoga diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat para habaib, para muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah alladzi akramana wa iyyakum bihadzal ijtima' wa nas'aluhu subhanahu wa ta'ala an yutimma an-ni'mata 'alaina wa 'alaikum bihaqiqatil intifa'. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin tibbil qulub wa dawaiha wa afiyatil abdan shifaiha wa nuril absar wa dhiyaiha wa qutil arwahi wa ghidaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira wa ba'du. Kita pada hari ini bersama-sama mengingati seorang insan yang namanya sudah disebut sebelum diciptakan. Dinanti-nanti ketika tiba waktu kelahirannya. Dibela, diperjuangkan, disayangi. Di saat beliau menjadi nabi, diingati juga namanya setelah kepergian dan kewafatannya. Seorang insan yang cukup luar biasa. Namanya disebut sebelum dicipta. Ketika dicipta, dibela, diperjuangkan mati-matian. Setelah kewafatannya, hingga hari ini kita pun mengingatinya. Jadi super luar biasa manusia ini. Dan ini adalah satu penampakan daripada Allah Subhanahu wa taala akan bagaimana
perhatian Allah kepada Nabi ini, sehingga alam semesta ini digerakkan oleh Allah untuk kenal kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat yang dibacakan sebentar tadi, warfa'na laka dzikrak, ketika ayat ini turun kepada baginda Rasulullah, Jibril datang dan bertanya. Soalan Jibril ini bukan menginginkan jawaban daripada Nabi, tapi ingin memberitahu. Kadang-kadang ingin memberitahu itu dalam bentuk soalan. Kata Jibril mengatakan kepada Rasulullah, tahukah kamu apa makna Allah itu mengangkat sebutan namamu? Warfa'na laka dzikrak. Kami Allah Subhanahu wa taala dengan nun at-ta'zim, warfa'na. Kami yang maha agung, yakni Allah Subhanahu wa taala. Dzikrak. Kami warfa'na laka. Kami mengangkat Allah untukmu, wahai Rasulullah Muhammad. Apa yang diangkat? Sebutan namamu. Disebutkan dalam ayat ini, kata Jibril, tahukah engkau, wahai Rasulullah Muhammad, apa maksud daripada Allah menyebutkan namamu? Kata baginda Rasulullah, Allah yang maha tahu. Lalu Jibril mengatakan, tidak disebut nama Allah, kecuali disebut namamu. Kata-kata ini, bila kita telusuri di dalam beberapa riwayat yang menceritakan tentang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentang keberadaannya seperti mana disentuh sebentar tadi oleh sahabat Samahah, tentang kenabian Nabi Muhammad yang mendahului seluruh para anbiya, walaupun keberadaannya di atas muka bumi ini adalah yang terakhir daripada seluruh para anbiya. Katanya dalam Mustadrak Imam Al-Hakim, baginda bersabda, kuntu nabiyan wa Adam lamunjadilun fi tinati. Saya ini sudah diisytiharkan kenabiannya, sementara Nabi Adam belum lagi sempurna pada ciptaannya, yakni antara tanah dengan air belum lagi diwujudkan oleh Allah dalam bentuk yang sempurna. Nabi Muhammad sudah mengisytiharkan kenabiannya. Walaupun kita semua sedia maklum, Nabi yang pertama itu yang wajib kita imani adalah Nabi Adam dari segi kewujudannya. Namun dari segi permulaan dalam ilmunya Allah Subhanahu wa taala dan juga ta'zimnya Allah Subhanahu wa taala kepada seluruh para anbiya, dimulai dengan Nabi Muhammad dulu, daripada ta'zimnya Allah, dan juga diakhiri dari segi fizikalnya dengan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seakan-akan kenabian ini dibuka oleh Rasulullah, diakhiri juga oleh Rasulullah. Demikian yang dikatakan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam satu riwayat dinyatakan bahwasanya Nabi Adam alaihissalam ketika dicipta oleh Allah dan sujud di bawah arsy, mengatakan kepada, memberitahukan kepada Allah setelah meminta ampun kepada Allah, katanya, aku melihat dalam tiang-tiang arsy tertulis la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tidak diiringkan nama seorang bersama dengan namamu ya Allah, kecuali orang yang paling mulia di sisimu. Kata Allah, sadaqta walaulahu ma khalaqtuk. Kalau bukan karena Nabi Muhammad, aku tidak ciptakan kamu. Kata Allah Subhanahu wa taala, wa hakadha, kemuliaan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ditunjukkan juga pengagungan Allah kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam di dalam ayat Al-Qur'anul Karim, di mana Allah tidak pernah menyebut nama Nabi kecuali dengan gelarannya, karena ta'zim di dalam memanggil nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Al-Qur'an Allah berfirman, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha. Kamu jangan samakan panggilan kamu itu kepada Nabi Muhammad seperti mana kamu panggil satu dengan yang lainnya. Panggilan kepada Nabi Muhammad beza. Seruan kepada Nabi Muhammad tak sama dengan panggil orang lain. Dan ini protokol yang dibuat oleh Allah Subhanahu wa taala bagaimana kita berinteraksi dengan Nabi Muhammad, supaya ketika berkomunikasi dengan baginda Rasulullah ada perasaan ta'zim ketika berbicara, ada protokol, ada adab. Bukan hanya protokol kita dengan manusia biasa yang besar di dunia ini, tapi protokol dengan Nabi Muhammad, protokol Rabbani, protokolnya Allah. Protokolnya Nabi Muhammad ibadah, protokol manusia buatan manusia. Kalau dilakukan atau tidak mendapatkan pahala. Tapi protokol yang dibuat oleh Allah untuk Nabi Muhammad, protokol ibadah. Yang kalau tak buat akan dianggap kurang hajar.
Kalau tak dilakukan akan dianggap tak sopan. Maka diatur oleh Allah, la taj'alu du'a ar-rasul. Kamu jangan samakan panggilan kamu kepada Rasul ini macam mana kamu panggil satu dengan yang lainnya. Kemudian diancam oleh Allah Subhanahu wa taala, akan digugurkan amal perbuatan kamu kalau kamu tidak sopan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Ketika ada orang panggil kepada Rasulullah dengan tidak sopan, ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan kamu samakan panggilan kamu dengan sesama kamu dengan kamu manggil kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tengok Allah bagaimana manggil kepada Rasulullah, ya ayuhan nabi, ya ayuhar rasul, ya ayuhal muddathir, ya ayuhal muzammil. Panggilan-panggilan itu dipanggil oleh Allah yang maha tinggi, yang maha agung, yang maha kuasa, yang maha perkasa, yang maha segala-galanya. Kedudukan Allah adalah lebih tinggi daripada mana-mana makhluk. Tapi ketika panggil kepada Nabi dengan panggilan hormat, selalunya yang panggil panggilan hormat daripada bawah ke atas. Ini yang maha tinggi subhanahu wa ta'ala memanggil Nabi dengan panggilan hormat. Apa tujuannya? Supaya kita belajar kepada yang maha kuasa bagaimana bersikap kepada Nabi Muhammad SAW. Kalau ini yang maha tinggi panggil dengan sopan, kita pun kena panggil dengan lebih sopan. Ketika orang berbicara kepada baginda Rasulullah, ini protokol yang kedua. Ketika berbicara dengan Nabi Muhammad SAW, dahulu kalau nak pergi jumpa dengan Nabi, kena bayar sedekah dulu. Baru jumpa. Idza najaitumur rasulah faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Nak jumpa dengan Nabi, jangan sembarangan. Kalau kita nak jumpa orang besar sekarang, kita hantar surat dulu, kemudian kita buat rayuan dulu, temu janji dulu. Dahulu orang kalau nak jumpa dengan Nabi pergi sedekah dulu. Tak sedekah jangan jumpa. Orang pertama yang berjaya, ayat itu kemudian dimansuh. Ayat itu kemudian dihapus. Karena tak semua orang mampu untuk berbuat demikian, bersedekah berjumpa dengan Nabi, sementara keperluan dengan Nabi sangat penting. Tujuan Allah memberikan syarat seperti itu, tujuannya untuk memberitahukan pertemuan dengan insan ini jangan macam-macam. Ini aku punya kekasih, ini aku punya ciptaan yang terbaik. Kalau di dalam Al-Quran itu Allah sebutkan, laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Manna, itu tadi qasidah ya Hanan ya Mannan. Apa artinya Mannan? Itu Mannan nama Allah Subhanahu wa taala yang artinya yang maha memberi anugerah, yang anugerahnya tak mungkin dibalas. Fulanun lahu minna alayya. Si fulan tu ada jasa yang saya tak boleh balas. Itu namanya Manna. Itu namanya Allah Subhanahu wa taala Mannan. Pemberiannya tak boleh dibalas. Allah ketika menamakan Nabi Muhammad dalam Al-Quran dan memberitahukan kepada orang-orang beriman, laqad mannallahu 'alal mu'minin. Allah memberikan anugerah kepada kamu yang teramat istimewa, yang kamu tak mampu untuk menghitung keagungannya. Besar sekali. Sampai dikatakan mannallah. Kata Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi rahimahullah, dan menafsirkan minnah adalah satu pemberian yang tak boleh dibalas. Itu penjelasan Allah di dalam Al-Quranul Karim. Di dalam protokolnya Allah Subhanahu wa taala, orang dahulu kalau ingin jumpa dengan Nabi, sedekah dulu. Orang pertama yang melakukannya Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah, pergi bersedekah, jumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Setelah itu ayat itu dimansuh. Untuk memudahkan kepada yang lainnya yang bertuah menjalankan ayat tersebut adalah Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramallahu wajhah. Protokol yang ketiga yang diatur oleh Allah Subhanahu wa taala dalam menyikapi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jika ingin berbicara dengan Nabi ini, perlahankan intonasi suara kamu. Jangan angkat suara. Jangan di hadapannya meninggikan suara. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin Nabi. Kamu jangan angkat suara kamu lebih daripada suara Nabi. Intonasi suara diperhatikan. Wah, ini bukan protokol yang suruh itu Nabi, bukan sahabat suruh, Allah yang suruh. Ketika berlaku perbualan antara dua sahabat di hadapan Nabi dan intonasi itu lebih tinggi, maka turun firman Allah Subhanahu wa taala, jangan kamu angkat suara kamu lebih daripada suara Nabi. Kalau kamu lakukan demikian akan digugurkan amal perbuatan kamu. Diancam lagi oleh Allah Subhanahu wa taala.
hanya meninggikan suara. Permasalahannya bukan tinggikan suara, tapi di depan siapa kamu berbicara untuk meninggikan suara. Kita di dunia ini kalau berbicara dengan makhluk yang ada kedudukan kita lebih tinggi atau punya protokol silap sikit, kita kena tegur dengan dia punya kamu sebut begini kan. Kalau kita berbicara dengan orang besar, kita ada protokolnya. Ya, ini protokol Rabbani, ini protokol ibadah. Jangan kamu angkat suara kamu, kata Allah Subhanahu wa taala. Kata Sayyidina Abu Bakar Siddiq, mula ayat itu turun, aku tidak pernah berbicara kepada Nabi illa hamsa, kecuali macam bisik-bisik di hadapan Nabi, sampai Nabi minta mengulang apa? Karena terlalu perlahan suara Sayyidina Abu Bakar Siddiq di dalam berbicara kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dengan sikap sedemikianlah terangkat mereka para sahabat karena ta'zimnya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Oleh sebab itu dikatakan, ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadan wa ma ra'aitu ahadan yu'azzimu ahadan ka ta'zimi ashabi Muhammadan. Tak ada orang yang lebih sayang kepada Nabi Muhammad lebih daripada sahabat Nabi Muhammad. Tak ada orang yang sanjung Nabi Muhammad melebihi daripada para sahabat menyanjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Bila berjalan tidak mau mereka berada di hadapannya. Bila berjalan di belakang mengintai di mana ada bayangan Nabi atau tidak supaya tak terpijak dengan bayangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila berbicara semua yang ada di hadapan Nabi seakan-akan ada burung di kepala mereka, macam batu tak bergerak. Khusyuknya mereka ketika berada di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila menyuruh, segera mereka berebut untuk melaksanakan suruhan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila berbicara tak seorang pun yang boleh menatap wajah Nabi. Kalau dipandang matanya oleh Nabi, tunduk mereka, tak berani menatap dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi bergerak, semua tertumpu melihat gerakan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Untuk diperhatikan, untuk diriwayatkan, untuk diceritakan, sehingga diceritakan dalam syama'il, bulu keningnya macam mana, bibirnya macam mana, giginya macam mana, hidungnya macam mana, pipinya macam mana, janggutnya macam mana, berapa helai rambut putih yang ada dalam Nabi Muhammad SAW, telapak tangannya macam mana, jari-jarinya macam mana, cincinnya ada berapa, kakinya macam mana, seliparnya macam mana, gamisnya macam mana, selendangnya macam mana. Tak cukup daripada yang lekat pada tubuh badannya, keledainya apa namanya, ontanya apa namanya, kudanya apa namanya. Sampai keledai ada dalam kitab hadis. Untuk apa itu keledai ada dalam kitab hadis? Onta ada dalam kitab hadis. Kuda ada dalam kitab hadis. Ceret yang digunakan oleh Nabi ada dalam kitab hadis. Untuk apa ada? Sehingga orang berbaca dapat ibadah, dapat pahala. Baca nama kuda, nama keledai, nama onta. Bukan karena ontanya, berapa banyak onta di atas muka bumi ini, berapa banyak kuda, berapa banyak keledai, tapi karena Tuhan empunya itu. Yang menyebabkan keledai ada dalam kitab hadis pada namanya, karena Tuhan empunyanya. Nama kudanya Sekap, nama ontanya Adba, onta yang lain namanya Qaswa. Keledainya namanya Ya'fur atau Ufair. Nama bagalnya namanya Duldul. Apa sebab itu semua ada dalam situ? Karena Tuhan empunyanya. Inilah insan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dijadikan protokol oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sahabatnya dan juga umatnya. Dijadikan protokolnya, kalau sudah diputuskan oleh Nabi, jangan ada siapa yang mengcounter ataupun menghalang apa yang dikatakan oleh Nabi SAW. Dijaga oleh Allah mulutnya untuk tidak berbicara kecuali yang benar. Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala hatinya. Alam nashrah laka sadrak. Bukankah Allah sudah memberikan lapang dada kepada engkau Rasulullah Muhammad? Dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala matanya dalam peristiwa Isra dan juga Mi'raj. Wa hakadha dijaga, disebut nama anggota badannya oleh Allah Subhanahu wa taala, matanya disebut, lidahnya disebut, tangannya disebut. Wa ma ramaita idh ramaita walakinnallaha rama.
tidaklah kamu melempar dengan tanganmu kecuali Allah yang melempar. Innal ladzina yubayyi'unaka innama yubayyi'una Allah yadullah fawqa aydihim. Orang berbaiat kepada engkau Rasulullah Muhammad, mereka berbaiat kepada Allah. Sahabat berada di tangan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tangannya disebut, lidahnya disebut, matanya disebut, hatinya disebut. Yang sebut siapa? Allah Subhanahu wa taala. Kita punya nama ini kalau disebut oleh orang besar kita sudah berbunga-bunga. Ini Allah bukan sebut nama saja. Namanya sudah disebut sebelum dicipta, saat dicipta, setelah dicipta pun. Kita duduk sini sebut siapa kalau bukan sebut nama Nabi Muhammad SAW. Tak cukup itu anggota badannya disebut oleh Allah Subhanahu wa taala. Ma'azam hadzal insan. Luar biasa ini insan. Disanjung luar biasa oleh Allah. Tujuannya supaya kita belajar bagaimana kita menyanjung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Sanjungan kepada baginda Rasulullah yang pertama adalah dalam kita punya hati. Dr. Syuhada tadi mengatakan bahwasanya Sidi Shalih Al-Ja'fari mengajarkan kepada anak muridnya hubbullah wa hubbur rasul. Ya, cinta Allah, cinta Rasul. Cinta itu bahasa hati. Cinta itu bahasa perasaan. Oleh sebab itu sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam mempunyai kecintaan yang luar biasa walaupun amalnya kadang-kadang kurang. Hadis dalam Sahih Al-Bukhari yang dinyatakan seorang badui mengatakan, ya Rasulullah, kiamat itu bila? Atau seorang riwayat yang mengatakan, al-mar'u yuhibbul qawma wa lam yalhaq bihim. Ada orang cinta kaum yang lebih mulia tapi amalnya tak sama dengan kaum itu. Macam mana? Nabi mengatakan al-mar'u ma'aman ahab. Orang bersama dengan orang yang dicintai. Kan boleh Nabi kata orang bersama dengan orang yang diikuti. Al-mar'u ma'aman ahab. Orang bersama yang dicintai karena motif ikut itu cinta. Dan akan menjadi masalah besar kalau ikut tanpa cinta. Tak ada hayatan. Bukankah itu Dzul Khuwaisirah, seorang yang pakaiannya macam pakaian Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak ibadahnya. Nampak pada perawakannya orang zuhud, tapi hatinya tak ada ta'zim kepada Rasulullah. Sehingga ketika Nabi berada dalam satu acara bersama dengan sahabat, dia datang. Kata sahabat, ya Rasulullah, inilah orang yang kami ceritakan tadi, orang baik, ahli ibadah, dia banyak berzikir, banyak macam-macam ibadah. Kata Nabi, tapi aku nampak muka orang ini kena tampar dengan syaitan. Sampailah orang itu datang. Kata Nabi, hal haddatsatka nafsuka indama dakhalta fil majlis annaka khairu man fil majlis? Kamu tadi masa masuk, kamu rasa ke dalam hati ini kamu lebih baik daripada semua yang hadir dalam majlis ini, termasuk ada Nabi di situ kan? Katanya ya. Kemudian dia bangkit ditinggalkan. Lah minta maaf. Allah mengatakan, ya Rasulullah, doakan saya supaya saya tak ada sifat sombong. Dia tinggalkan terus sholat di situ. Yang mengajar dia sholat siapa? Yang mengenalkan dia kepada Allah siapa? Yang mengajarkan itu tak dihormati. Perbuatannya ikut, dia sholat di situ. Tapi tak ada ta'zim dalam hati. Maka kata baginda Rasulullah akan keluar daripada sulbi orang ini, orang golongan yang kalau baca Quran macam Quran baru turun, tapi tak lepas daripada tenggorokan, maksudnya tak masuk dalam hati. Wa hakadha al-mar'u ma'aman ahab, seorang itu akan bersama dengan yang diikuti, mengikuti Nabi Muhammad SAW. Motif utamanya adalah mahabbah dan juga ta'zim kepada Rasulullah. Walladzina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihun. Orang yang beriman kepada Nabi, ta'zim dan cinta kepada Nabi, membela kepada Nabi, mengikuti Quran yang dibawa oleh Nabi, mereka adalah golongan orang-orang berjaya. Bukan cuma ikutnya di akhir situ. Iman, ta'zim, kemudian membela, baru mengikuti kepada baginda Rasulullah, Al-Quran yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Oleh sebab itu dikatakan sesoal mar'u ma'aman ahab, seorang akan bersama dengan orang yang dicintai. Tanda seseorang itu mencintai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah mengikuti akhlak baginda Rasulullah, seperti mana tadi sahabat Samahah ada menyebutkan tentang ikutnya seseorang dengan sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Dijadikan sumber atau intipati risalah yang dibawa oleh Rasulullah itu adalah tentang akhlak. Di dalam ayat-ayat Al-Quran yang berbicara tentang hukum hakam tidak lebih daripada 600 ayat. Merangkumi tentang kehidupan rumah tangga, tentang jinayat, tentang warisan, tentang ibadah, yakni yang terkait dengan ibadah atau babul ibadat atau ahkam al-jinayat dan ahwal syakhsiyah dan seterusnya. Tapi selebihnya ayat-ayat itu banyak sekali berbicara tentang akhlak. Bila dikatakan 2/3 daripada Quran itu menyentuh tentang akhlak, tidaklah ia berlebihan. Atau kalau dikatakan keseluruhan Quran berbicara tentang akhlak, ia pun memang hakikat dan intipati risalah Nabi Muhammad, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Saya diutus untuk menyempurnakan akhlak. Beliau yang mengatakan, aqrabukum minni manzilan yaumal qiyamah ahasinukum akhlaqa. Orang yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat. Di hari kiamat ini, kalau tadi yang saya ceritakan makam Nabi itu yang terlalu mulia di dunia, itu adalah cerminan hakikat makam sebenar yang jauh lebih hebat untuk beliau nanti di akhirat. Kehebatannya tiada mana-mana akal fikiran yang boleh memahami hakikatnya, dan tiada kata-kata yang boleh menggambarkan atau describe tentang hakikat keagungan baginda Rasulullah. Terlalu sedikit ungkapan untuk menceritakan tentang keagungan Nabi Muhammad, dan terlalu kecil uraian tentang kedudukan dan hakikat keagungan Nabi Muhammad SAW. Sejauh mana orang akan puji, sejauh mana orang akan sanjung, tetap pujian dan sanjungan lebih jauh dan lebih rendah berbandingkan hakikat kedudukan beliau. Wa ala tafannuni wasifihi biwasfihi yafna az-zaman wa fihi ma lam yusafi. Sejauh mana orang nak cerita tentang Nabi Muhammad akan habis masa, habis kata, sementara sifat Nabi Muhammad belum habis untuk diuraikan. Kata seorang penyair mengatakan, ma madahtu Muhammadan. Saya tidak puji Nabi Muhammad dengan bait syair saya, tapi bait syair saya terpuji dengan Nabi Muhammad SAW. Luar biasa. Ketika memuji kepada Nabi Muhammad SAW, dan hakikatnya di akhirat cukup luar biasa. Di dunia saja luar biasa, apatah lagi di akhirat. Jauh lagi. Itu syurga tidak akan dibuka pintunya kecuali yang ketuk pintu itu Nabi Muhammad SAW. Dan tidak akan masuk sesiapapun dalam syurga sebelum Nabi Muhammad dahulu masuk dalam syurga dan juga umatnya. Semoga kita termasuk daripada orang bersama dengan beliau. Namun yang menarik pada hadis ini adalah ketika Nabi mengatakan, orang yang paling dekat dengan aku, dengan ketinggian Nabi, kemuliaan Nabi, keagungan Nabi, posisi Nabi nanti di akhirat, yang semua para anbiya Adam wa man dunahu tahta liwa'i, Adam dan lain-lainnya berada di bawah panji aku, yang paling dekat dengan aku nanti di hari kiamat, kata Nabi, daripada kalangan umatnya, yang terbaik akhlaknya. Berbicara tentang akhlak yang terbaik dibandingkan dengan kedudukan yang terdekat dengan Nabi. Janganlah kita berfikir tentang akhlak hanya ingin dipuji oleh orang akhlak kita baik. Tapi jadikan destinasi target kita untuk memiliki akhlak yang baik dekatnya kita dengan Nabi. Wallahi dekatnya kita dengan Nabi Muhammad SAW yang dengan akhlak yang kita lakukan, karena akhlak itu ditunjukkan oleh Nabi. Sehingga karena kita ikut akhlaknya Nabi, dijadikan kedudukannya sebagai balasannya dekat dengan Tuan empunya akhlak itu. Seakan-akan yang mahu dekat dengan saya, maka dekati akhlak saya. Baik itu akhlak terhadap Allah Subhanahu wa taala, akhlak terhadap diri kita sendiri, dan akhlak kepada semua manusia. Ittaqillaha haitsuma
kunta wa adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Akhlak pada Allah. Wa adbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Ikuti kesilapan dan kesalahan yang kita lakukan dengan kebaikan. Untuk kebaikan itu menghapus kesalahan. Akhlak terhadap diri sendiri. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Berinteraksilah dengan semua manusia. Semua manusia. Bukan muslim saja, bukan mukmin sahaja, bukan family sahaja. An-nas, semua manusia. Bi khuluqin hasan. Dengan akhlak yang baik. Hari ini kita berhadapan dengan krisis akhlak. Hari ini kita berhadapan dengan krisis kemanusiaan, di mana manusia tidak lagi memiliki akhlak, tidak memiliki hati nurani, sehingga tidak menghargai manusia yang lain dengan akhlak, hanya berbeza agama atau tengah berselisih. Perasaan fitrah yang diberikan oleh Allah kepada manusia, fitratullah allati fataran nasa 'alaiha, kesucian dan fitrah, nature yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia tidak lagi diberi haknya. Baginda Rasulullah bersabda mengenai fitrah ini, katanya, "Innallahi mi'atu rahmah." Allah ini punya 100 rahmat. 99 disimpan oleh Allah untuk diberikan nanti di akhirat, dan 1 diturunkan ke bumi. 1 rahmat itu yang diturunkan ke bumi, Allah agihkan kepada semua makhluk. Manusia termasuk binatang. Sehingga binatang itu punya rahmat dengan anaknya. Terkadang kita melihat binatang, kata Nabi, mengangkat kakinya daripada anaknya kena pijak, maka diangkat dan dia langkahi supaya anak itu tak terpijak dengan induknya. Adakah ini berlaku atau tidak pada dunia binatang? Ya. Tapi janganlah kita melihat itu hanya sekedar, wih hebatnya orang yang ambil gambar tuh. Tengok ini rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita tengok bagaimana binatang menyusui kepada anaknya, bagaimana Allah Subhanahu wa ta'ala merahmati kepada binatang yang baru melahirkan, disediakan susunya oleh Allah supaya anak-anaknya itu tak terabaikan, supaya anak-anaknya boleh makan. Ini rahmat Allah pada binatang, apatah lagi kepada manusia, kecuali kepada golongan-golongan yang tak punya rahmat kepada orang lain, seperti yang berlaku di Palestina. La makanan boleh masuk, wala air diberikan, wala apapun juga. Ini manusia atau apa ini? Nah, kata manusia manzu' rahmah, sudah diambil belas kasihannya, fitrahnya yang Allah letakkan. Binatang punya belas kasihan. Ketika seorang sahabat Nabi SAW namanya Al-Aqra' bin Habis melihat Nabi sedang bergurau dengan cucunya dan mencium cucu beliau, katanya mengatakan, saya ada 10 orang anak, 1 saya tak cium. Kata Nabi, man la yarham la yurham. Yang tak mengasihi takkan dikasih. Dalam riwayat yang lain, awa amliku an naza'allahu rahmata min qalbik. Apa yang boleh saya buat kepada kamu kalau Allah sudah cabut rahmat daripada hati kamu? Yakni tidak ada orang yang lebih dahsyat dan lebih teruk daripada orang yang tak punya belas kasihan. Demikian yang berlaku di zaman kita sekarang ini. Oleh sebab demikian, Nabi di dalam akhlaknya mengajarkan tentang nilai kemanusiaan. Wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Berakhlaklah kamu kepada semua manusia, tak kira siapapun dia. Bukankah dalam sistem yang diajarkan oleh Nabi SAW dalam peperangan, katanya jangan bunuh orang tua, jangan bunuh wanita, jangan bunuh kanak-kanak,
Jangan bunuh orang tak bersenjata, jangan hancurkan rumah ibadah, jangan tebang pokok. Arahan daripada Nabi SAW dilakukan oleh para sahabat. Setiap pemimpin setelah Rasulullah bila memimpin peperangan, arahan itu diulang balik. Ketika Nabi memberikan arahan, ahsinu ila asrakum, berbuat baiklah kamu kepada tawanan-tawanan perang kamu, kata Nabi SAW. Apa sebab diperintahkan untuk berbuat ihsan kepada orang yang ditawan dalam peperangan? Bukankah mereka itu keluar untuk berperang, untuk membunuh? Ya. Tapi sikap kita kepada orang bukan hanya bermotifkan hawa nafsu, emosi. Kita punya emosi kena tunduk dengan arahan Allah Subhanahu wa taala. Kita punya akal pikiran mesti disinari dengan panduan syariah yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Kalau tidak, semua orang akan ikut dia punya pikiran, ikut punya hawa nafsu. Lalu yang akan diikuti siapa? Manusia tidak memiliki kesucian dalam tindakannya, dalam pikirannya. Tapi syariah memiliki kesucian daripada kesalahan. Oleh sebab itu, akal kita kena ikut syariah, emosi kita kena ikut syariah. La yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Tak sempurna iman kamu sehingga keinginan kamu, apa yang bermain dalam perasaan kamu, ikut dengan ajaran yang aku datang dengannya. Ketika ada orang datang kepada Rasulullah meminta diselesaikan permasalahan antara satu dengan yang lain, dan Nabi beri keputusan, lalu masih ada tak puas hati dengan keputusan Nabi, tak sempurna imannya. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima syajara bainahum. Tidak sempurna demi Tuhanmu wa Rasulullah Muhammad, tidak sempurna sesiapapun juga, sehingga menjadikan engkau sebagai hakim atas permasalahan yang berlaku di antara mereka. Wala yajidun, dan tidak boleh ada di dalam dada mereka apa yang diputuskan oleh engkau, harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Tak boleh ada perasaan tidak redha. Tak sempurna iman seseorang kalau Nabi sudah beri keputusan, rasanya tak betul lah keputusan. Rasanya memihaklah Nabi. Hatta itu di dalam hati saja. Itu adalah menjejaskan kepada iman orang. Wa yusallimu taslima. Mesti menyerahkan segala-galanya kepada baginda Rasulullah SAW. Seorang sahabat Nabi pakai cincin daripada emas. Maka Nabi cabut cincinnya. Kemudian dibuang oleh Nabi SAW. Adakah kamu mahu tangan kamu akan dicampakkan ke dalam neraka? Kata baginda Rasulullah. Kemudian Nabi pergi. Sahabat ini pun pergi juga. Dipanggil oleh sahabat yang lain. Emas kamu itu ambillah. Dibuang oleh Nabi. Nabi melarangnya untuk memakai. Tapi kalau diambil dijual bagi kepada istrinya, kan boleh. Katanya, saya tak akan ambil apa yang dibuang oleh Rasulullah. Khalas. Dibuang oleh Nabi, nak ambil pun tak nak. Sikapnya kepada Nabi SAW dan hormatnya kepada Nabi SAW. Ketika kita dipandu emosi kita dan akal fikiran kita, jangan sekali-kali bertindak hanya mengikut buah hasil akal fikiran ini. Jangan sekali-kali mengambil sikap karena emosi yang sedang panas. Hari-hari tengok khabar, dekat surat khabar apa semua, kita geram, macam kita nak pergi, nak ambil senjata, nak pergi jihad itu terusan. Tunggu dulu. Biarkan yang bertindak itu emosi dengan berdasarkan dengan panduan dan bimbingan syariah. Barulah tindakan itu betul. Kalau tidak, siapa yang boleh beri jaminan tindakan itu betul? Kalau hanya bermotifkan dengan semangat, kalau tidak dipandu oleh syariah. Dan yang memandu adalah orang-orang yang ahli untuk memberikan panduan. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah SAW mengatakan kepada kaum muslimin, berbuat ihsanlah kamu kepada tawanan-tawanan kamu. Ya, mereka manusia. Bukankah kita diperintahkan untuk menghargai kemanusiaan manusia, hatta bukan beriman dengan kita, hatta tidak beriman kepada Rasulullah SAW. Berapa banyak dalam sejarah Nabi yang diceritakan tentang Nabi menghargai kemanusiaan hatta orang itu tidak beriman. Berapa banyak negotiate yang dilakukan oleh Nabi kepada orang-orang yang bukan Islam dalam hal-hal yang membawa kebaikan sejagat keseluruhan. Dilakukan piagam Madinah itu, piagam untuk kemaslahatan bersama. Tetapi bila berlaku pelanggaran, tidak
segan-segan untuk Nabi mengambil tindakan tegas demi juga keamanan. Ketika mempunyai hubungan damai dengan orang lain untuk menjaga keamanan, tindakan tegas pun hatta dengan menghalau kepada mereka juga demi keamanan. Tidak dibedakan ketika berdamai dan ketika menghukum. Ketika berdamai yang dicari keamanan, ketika menghukum yang dicari juga keamanan. Caranya beza. Situasi yang menentukan bila berdamai, bila bertindak tegas, itu yang diajarkan di dalam sejarah situasi yang dilalui oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sehingga para tawanan-tawanan perang yang ditawan oleh kaum muslimin dilayan dengan baik, sehingga mereka itu kalau memegang korma dan ada korma yang sebahagian elok, yang sebahagian kurang elok, yang elok dibagi kepada tawanan, yang kurang elok dimakan oleh majikannya yang menawan. Dalam sistem undang-undang internasional mana yang boleh buat macam tu? Adakah di zaman kita sekarang yang sudah nampak wajah sebenarnya bagaimana untuk melindungi kemanusiaan? Ya, dilindungi manusia, tapi bukan semua manusia. Dia punya geng saja dia. Yang lain ini setengah manusia ke, atau dianggap hatta umpamanya pun binatang pun juga kan ada animal right. Kalau otak mereka songsang sikit, bukan sikit, banyaklah songsang. Untuk apa adanya right itu semua kalau hanya slogan sahaja? Tapi inilah hakikat yang Allah mahukan pada zaman ini ditunjukkan supaya kita buka mata, buka minda, buka hati bagaimana perangai dan kerana orang-orang yang kadang-kadang menjadi kebanggaan kepada anak-anak muda dalam penampilan, dalam cara bercakap, dalam hal-hal apapun juga yang menjadi imbihar, rasa gah dan bangga dengan golongan orang-orang seperti itu tadi. So kita ingin mengambil hikmah daripada pengajian majlis pada hari ini untuk kita mengoptimalkan, memaksimumkan kita punya ta'zim kepada Nabi Muhammad SAW, dengan kita punya adab kepada beliau, akhlak dengan yang diajarkan oleh beliau, mengukur segala-galanya termasuk kita punya emosi dengan panduan dan bimbingan syariat Nabi Muhammad SAW. 3 hal penting yang ini saya akhiri dengan 3 hal ini di majlis yang penuh dengan barakah ini adalah: beradablah kepada Allah dengan taqwa, ikutilah dengan kita banyak bermuhasabah, evaluasi terhadap diri sendiri untuk sentiasa bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, mengingati kesilapan yang kita lakukan dan berusaha tidak mengulanginya. Dan yang ketiga adalah bersikaplah akhlak kepada semua manusia sebagai cerminan akan ajaran Nabi Muhammad yang menekankan akhlak, dan mengukur tindakan kita dengan syariat Nabi Muhammad yang ia jadi merupakan penampilan daripada akhlak. Demikian akan nampak keindahan agama yang menjadi sebab keselamatan bagi kita di dunia dan juga di akhirat. Daripada majlis yang sentiasa diadakan di Sahah Al-Ja'fariyah, yang ianya mempunyai hubung kait dengan orang besar, pewaris daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang tiada pintu kepada Rasulullah melainkan melalui pewaris-pewarisnya, maka mempunyai hubungan dengan pewaris akan menjadi silsilah kepada yang mewarisi, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna hadzal ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Ini ilmu adalah agama kamu, hendaklah kamu memastikan daripada siapa kamu mengambil agama, siapa dulu yang kamu akan ambil agamanya, karena orang itu adalah merupakan pintu kepada yang sebelumnya sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sidi Shalih Al-Ja'fari, salah seorang daripada waris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diteruskan ajaran beliau dengan doktor syuhada dan juga bersama dengan rakan-rakan yang ada di Sahal Ja'fariyah ini. Maka istiqamahlah dalam mengkaji ilmu iman, ilmu Islam dan ilmu ihsan. 3 hal ini, fiqh dan juga aqidah dan juga tasawuf atau tazkiyah, inilah warisan yang ditinggalkan oleh Nabi dan diteruskan hingga hari ini. Mudah-mudahan majlis kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan hadiah minnah kepada kita, kecintaan kepada Nabi Muhammad setelah kita dianugerahkan oleh Allah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mudah-mudahan Allah bimbing kita untuk mensyukuri nikmat yang tak terbalaskan ini dengan kita menghayati sirah beliau, meniru meneladani akhlak beliau, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan kejayaan, kemenangan, keamanan, kenyamanan, keharmonian di Palestina, di Gaza khususnya, dan di seluruh negara umat Islam, dan juga khususnya di Negeri Sembilan Darul Khusus. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati semua yang hadir, wa khususnya Tuku Besar Tampin. Mudah-mudahan diberikan sehat wal afiat oleh Allah Subhanahu wa taala, para habaib, dan mudah-mudahan Allah angkat derajat sahibus samahah Mufti Negeri Sembilan, ditambahkan derajatnya, ilmunya, manfaatnya, dibantu untuk menjalankan tugas birahmatika arhamar rahimin. Para masyayikh Syekh Salah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala sehat wal afiat. Mudah-mudahan kita dapat mendengar suara beliau begitu indah yang menyentuh hati dan juga jiwa dengan bacaan Al-Quranul Karim. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan istiqamah kepada Dr. Syuhada, pengurusi atau pemimpin kepada Saha Ja'fariyah, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala angkat darjat beliau, diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala orang-orang yang tulus, ikhlas, istiqamah membantu kepada beliau, dan tempat ini sentiasa makmur dengan ilmu dan zikir dan pujian kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Rabbal alamin ya Rahman ya Rahim, salli rabbi wa sallim ala khairil mursalin.